Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Ξανά μαζί σας με τον Κώδικα Μυστηρίων, όπου σήμερα θα δούμε θέματα που αφορούν στη νέα τάξη πραγμάτων και στην αποκαλούμενη παγκοσμιοποίηση. Θα τα δούμε όλα αυτά με τον ειδικό, μπορώ να πω, έναν άνθρωπο που βρίσκεται στο εξωτερικό στη ΣΥΠΑ, φίλο και συνεργάτη, και ένα μαχητικό άνθρωπο και δημοσιογράφο, τον Γιάννη τον Κουντούρη, που είναι ξανά μαζί μας. Γιάννη, καλησπέρα, ευχαριστώ που είσαι στον Κώδικα Μυστηρίων ξανά. Καλησπέρα στην Ελλάδα, Βασίλη, και καλημέρα από το Λος Άντζελες. Πώς είναι ο καιρός εκεί, έχετε θερμοκρασίες υψηλές? Ναι, κοίταξε, η θερμοκρασία είναι σχετικά υψηλή. Σήμερα θα έχουμε 90 βαθμούς Φahrenheit, που νομίζω στους Κελσίους θα είναι γύρω στους 32, νομίζω με 35 βαθμούς Κελσίου. Ωραία, Γιάννη. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Το θέμα μας καταρχάς έχει να κάνει με τη Χίλαρυ Κλίντον. Όλα αυτά με τα οποία έχεις ασχοληθεί και εσύ, έχεις αρθρογραφήσει, έγραψες άρθρα σχετικά με τις σχέσεις που μπορούν να υπάρχουν γενικότερα των Αμερικανών, κάτι που έχει καταγγείλει και ο Πούτιν, με το ISIS. Επίσης έχουν κυκλοφορήσει πολλά βίντεο που δείχνουν τη Χίλαρυ Κλίντον σαν να διακατέχεται από τρέλα, με περίεργο βλέμμα, με το να τα έχει χαμένα, να λέει πράγματα τα οποία δεν στέκουν στο πλαίσιο δημόσιων εμφανίσεών της. Τελικά κάτι περίεργο συμβαίνει, που ίσως να έχει να κάνει με όλο αυτό που λέγεται ότι αυτοί που φαίνονται ως κυβερνήτες στο προσκήνιο δεν είναι τίποτα άλλο από πιόνια της νέας τάξης. Τι λες γι' αυτό? Έτσι ακριβώς, Βασίλη, έτσι ακριβώς. Πρώτα απ' όλα, σύμφωνα με τις πιο πρόσφατες διαρροές της ομάδας hacker WikiLeaks, η Χίλαρυ Κλίντον, όταν ήταν η υπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ, έπαιρνε τις διαταγές της απευθείας από τον κύριο George Soros. Ο κύριος George Soros έλεγε τότε, μιλάμε δηλαδή από το 2010 περίπου και εξής, τόσο στον Ομπάμα όσο και στην Χίλαρυ, να χώνουν τη μύτη τους στα πολιτικά της Αλβανίας. Και όχι μόνο. Ακόμα και στα πολιτικά της Ελλάδος. Αλλά όσον αφορά όμως την Αλβανία, ο Σόρος είχε διατάξει, προσέξτε, σύμφωνα με email που χάκαραν οι hackers του WikiLeaks, ο Σόρος διέταξε να πούνε με τη σειρά τους στον τότε πολιτικό ηγέτη της Αλβανίας να κάνει αυτό, να κάνει δηλαδή διάφορα πράγματα για τη χώρα τους, για τη χώρα του εκ μέρους του κυρίου George Soros. Διότι όταν ο κύριος Soros δεν έβλεπε μερικά πράγματα να γίνουν σωστά σε αυτή τη χώρα, μετά αποφάσισε να παρέμβει ο ίδιος διαμέσου του State Department των Ηνωμένων Πολιτειών. Αλλά δεν μένουμε εδώ, διότι σύμφωνα με πάρα πολλά άρθρα που έχουν γραφτεί έως τώρα από τα καλύτερα ελληνικά blog, ο κύριος George Soros για μια σειρά ετών χώνευε τη μύτη του στα πολιτικά της Ελλάδος με διάφορους τρόπους. Και τι εννοώ? Διαβάσαμε χθες από το blog Αντιζήτρο το εξής εκπληκτικό άρθρο με τίτλο «Σχέδιο άλωσης της Ελλάδος με και κόρποτα το Ίδρυμα Σόρος» και γράφει «Χειρουργικές παρεμβάσεις για να αλλοιωθεί το DNA της κοινωνίας δηλαδή της Ελλάδος. Συνταρακτικές αποκαλύψεις στα 2.500 απόρριτα έγγραφα του φιλοσκοπιανού κερδοσκόπου που διέρευσαν από hackers στο διαδίκτυο και δεν έχουν διαψευστεί. Επίσης, η χρηματοδότηση του Athens Pride, αυτού του γκέι δηλαδή κινήματος, η αγωνία εντός εισαγωγικών για την φιλορωσική στάση του ΣΥΡΙΖΑ στη διένεξη με την Ουκρανία και το φακέλωμα εντός εισαγωγικών ευρωβουλευτών που πίστευαν ότι μπορούν να προσεγγίσουν. Αν διαβάσετε αυτό το άρθρο θα φρίξετε κυριολεκτικά, διότι... Μάλιστα. Άρα Γιάννη, ναι, μας λες λοιπόν... Δεν διαψεύδονται. Ναι, ότι ο Σόρος, ο George Soros, είναι πίσω τελικά από πολλά.
Ναι, ιδιαίτερα όσον αφορά δηλαδή στο πολιτικό προσκήνιο και παρασκήνιο της Ελλάδος. Και άλλο και υπάρχει και ένα πρόσφατο ρεπορτάζ που μόλις δημοσίευσε το site pronews.gr με τίτλο «Δυσοδείας Σόρος, πληρώσουμε 6 ελληνικές εφημερίδες, 10 ΡΟΤΑΦ, δεν ξέρω τι σημαίνει ΡΟΤΑΦ, και 6 ιστοσελίδες για να υποστηρίξουν το ουκρανικό πραξικόπημα». Και διαβάζουν πως ένα από τα 2.500 έγγραφα που αποκάλυψαν τα DC Leaks περιγράφουν ακριβώς πόσα ελληνικά ΜΜΕ αγοράστηκαν από τον George Soros για να υποστηρίξουν το ουκρανικό πραξικόπημα του 2014, αλλά ήταν όμως ο κύριος George Soros που έδινε διαταγές και στην Χίλαρυ, ενώ ήταν η Υπουργός Εξωτερικών. Αυτό το πράγμα είναι ξεκάθαρο πλέον. Και γι' αυτό αποφάσισα να μεταφράσω ένα μακροσκελές άρθρο του Fox News πριν από περίπου μια εβδομάδα με τίτλο «Βόμβα, ο κύριος παράγοντας πίσω από την ελληνική κρίση, η Χίλαρυ Κλίντον». Ναι, το είδα. Διότι αυτό καταδεικνύει περίτρανα πως αυτή η κυρία έπαιξε καταλυτικό ρόλο στην κατάρρευση της ελληνικής οικονομίας. Ήταν αυτή δηλαδή που πρότεινε στην Άντζελα Μέρκελ, στην Τρόικα και σε όλη την Ευρώπη να υποβάλουν την Ελλάδα κάτω από αυτό το καθεστώς μνημονίων μαζί με τα μέτρα λιτότητας. Δηλαδή υπήρξαν μερικοί δημοσιογράφοι από το Fox News που πήραν τη άδεια από την Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών σύμφωνα με την πράξη περί της ελευθερίας της πληροφορίας να έχουν το δικαίωμα να σκαλίσουν στο μεγάλο αρχείο email που μας παρήχε η WikiLeaks. Μιλάω για το αρχείο email του State Department της Hillary Clinton. Ναι. Και αυτό το τεράστιο αρχείο περιέχει τόσο πολλές αποκαλύψεις για τα εγκλήματα αυτής της κυρίας και κάτι το οποίο δηλαδή χρειάζεται πολλή δουλειά για να σκαλίσει κάποιος μέσα σε αυτά τα email. Αλλά... Γιάννη, θέλω να σε ρωτήσω τώρα, μιας που αναφέρεσαι στον George Soros, έχουν υποθεί και έχουν γραφεί πολλά για την εμπλοκή του και σε οτιδήποτε αφορά το προσφυγικό, το μεταναστευτικό, ότι το ίδρυμά του μπορεί να είναι πίσω από αυτό το τεράστιο θέμα για την Ευρώπη και τον κόσμο ολόκληρο, ότι μπορεί να χρηματοδοτεί ακόμη και ανθρώπους που δημιουργούν θέμα στην Ελλάδα, φέρνοντας αυτά τα καραβάνια, τις καραβιές μεταναστών και προσφύγων. Έτσι είναι. Πριν από περίπου 6 μήνες, εγώ έγραψα άρθρο για ακριβώς αυτό το θέμα, όσον αφορά δηλαδή στην χειραγώγηση του κυρίου George Soros για το προσφυγικό ζήτημα. Ο George Soros αγοράζει ολόκληρες συνεδρίσεις σε αρκετές πολιτικών αξιωματούχων αρκετών χωρών σε όλη την Ευρώπη. Και το 2012, σύμφωνα με άρθρο γράφω της εφημερίδας Βήμα, το 2012 ο κύριος George Soros διεξήγαγε μια μεγάλη σύνοδο στην Ευρώπη για ακριβώς αυτό το θέμα. Μιλάμε για περίπου 4 χρόνια πριν και εμείς θυμόμαστε όλοι πως αυτή η κρίση που ξέσπασε στην Ευρώπη για τους μετανάστες ξεκίνησε ακριβώς πριν από 1 χρόνο. Πριν από ακριβώς 1 χρόνο. Λοιπόν, αλλά σύμφωνα όμως με το Βήμα, το 2012 ο κύριος George Soros είχε δημιουργήσει τη δική του σύσκεψη για την κρίση στην Συρία και έλεγε τότε πως ότι αυτή η κρίση επρόκειτο να επεκταθεί σε όλη την Ευρώπη
και ότι όλα οι χώρες μέλη έπρεπε να είναι έτοιμες για να φιλοξενήσουν αυτούς τους πρόσφυγες. Και έκανε μια ειδική αναφορά και στην Ελλάδα και είπε τα εξής, πως και η Ελλάδα θα παίξει μεγάλο ρόλο σε αυτή την κρίση και ότι σύντομα θα αρχίσει να φιλοξενεί πολλούς πρόσφυγες εντός της χώρας της και θα αρχίσει να τους κτεί ιδιαίτερα, ειδικά οικίματα, κατοικίες, μόνο και μόνο για τους λάθρομετανάστες. Δηλαδή, μιλούσε για τα hot spot τότε, ο κύριος George Soros. Και να πούμε, Γιάννη, ότι η ελληνική κυβέρνηση, όπως έγινε γνωστό τις τελευταίες 2 ημέρες στην Ελλάδα, έχει ως σχέδιο από το Σεπτέμβριο να επεκταθούν τα hot spot, τα κέντρα φιλοξενίας όπως λέγονται προσφύγων και μεταναστών, και στην ελληνική περιφέρεια. Δηλαδή, θα έχουμε και άλλο αριθμό που θα έρθει εδώ από αυτούς τους ανθρώπους και θέλουν να δημιουργήσουν και άλλα κέντρα προσφύγων. Και το θέμα είναι τεράστιο, δηλαδή πού θα πάει αυτή η κατάσταση στην Ελλάδα. Ναι, σύμφωνα με αναφορές, η Γερμανία έχει αποφασίσει να στείλει στην Ελλάδα τουλάχιστον 3.000 μετανάστες στην Κρήτη. Εγώ φέρνω αυτή την υπόθεση ως παράδειγμα για τη συζήτησή μας. Αλλά θα φέρουν και άλλους λάθρομετανάστες στην Ελλάδα. Μη στενοχωριέστε, διότι αυτά που σας λέω τώρα είναι όλα προαποφασισμένα. Δεν θα έρθουμε στην Ελλάδα μόνο 3.000 μετανάστες, μόνο και μόνο για την Κρήτη. Όπως είπες και εσύ, Βασίλη, θα φέρουν και άλλους σε όλη την Ελλάδα. Αλλά ο κύριος George Soros τα είχε δηλαδή σχεδιάσει όλα πριν από πολλά χρόνια. Αυτό θέλω να σας πω. Και σε αυτή τη μεγάλη σύσκεψη που έγινε στην Ευρώπη το 2012 ήταν παρόν και ο κύριος Γιώργος ο Παπανδρέου και χειροκροτούσε αυτός. Χειροκροτούσε δηλαδή αυτή τη προσπάθεια από πλευράς του κύριου George Soros για την επερχόμενη μεταναστευτική κρίση σε όλη την Ευρώπη. Δηλαδή αυτά τα πράγματα τα είχαν δηλαδή προσχεδιάσει όλοι. Δηλαδή ο κύριος George Soros σε συνεργασία τόσο με την Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και με τις ΜΚΟ τους, τις μη κυβερνητικές οργανώσεις και ούτε καθεξής. Μιλάμε για μια μεγάλη συνωμοσία που δεν εκτελήσεται πίσω από τα παρασκηνία αλλά στο φως της ημέρας. Ναι. Και θυμάμαι μια δήλωση που έκανε πριν 6 μήνες ο κύριος Γιάννης Βαρουφάκης για το ίδιο θέμα και είπε πως είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει θα έρθουν στην Ελλάδα πολλοί μετανάστες και η Ελλάδα θα κατακλειστεί από αυτούς και εμείς πρέπει να αποδεχτούμε αυτό το πράγμα. Άρα τι μας λέει αυτή η δήλωση του κυρίου Βαρουφάκη για τον ίδιο. Αλλά μάθαμε επίσης τελευταίως ότι οι ΜΚΟ του κυρίου George Soros χειραγωγούν τις εκλογές στην Ευρώπη. Έγραψα άρθρο με τίτλο «Βόμβα χειραγωγούν τις εκλογές στην Ευρώπη οι μη κυβερνητικές οργανώσεις του κυρίου George Soros». Έχουμε μια πλήρη λίστα των ΜΚΟ του George Soros που χειραγωγούν τις εκλογές της κάθε χώρας μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχουν και πάλι την ομάδα Hacker WikiLeaks. Έχουμε και πάλι την ομάδα Hacker WikiLeaks να ευχαριστήσουμε για αυτό το τεράστια σημασία έβριμα. Από ό,τι φαίνεται έχει κάνει συνεργασία με μια καινούρια ομάδα hacker που λέγεται DC Leaks. Και για ακόμη μια φορά επαληθεύτηκαν οι υπόνοιες μας για αυτόν τον παλιάνθρωπο που σπέρνει τον φόβο και τον τρόμο σε χώρες σε όλο τον κόσμο, χρηματοδοτώντας λαϊκές εξεργέσεις, αναταραχές κτλ. Σε χώρες ανά την Ιφίλιο, όπως η Ουκρανία και οι Ηνωμένες Πολιτείες, ιδιαίτερα στη πόλη του Ferguson του Μιζούρι, όπου είδαμε εκεί τις μεγάλες αναταραχές το Αύγουστο του 2014, πριν από περίπου 2 χρόνια. Τότε είχε δώσει ο Soros 33 εκατομμύρια για τη χρηματοδότηση όλου αυτού του χάους, χρηματοδοτώντας ομάδες νέων
για να κάνουν τις ζημιές που έκαναν εκεί. Και προσέξτε τον αριθμό δηλαδή του 33 δηλαδή εκατομμυρίων. Δηλαδή, αυτό που λες τώρα είναι πάρα πολύ σοβαρό όμως. Υπάρχουν και στοιχεία γι' αυτό. Ξαναπες το. Αυτό που μας είπες τώρα ότι χρηματοδοτήθηκαν εκεί για εξεγέρσεις από το Ίδρυμα Σόρος είναι πολύ σοβαρό, λέω. Υπάρχουν στοιχεία γι' αυτό, δηλαδή αποδεικνύεται? Ναι. Σύμφωνα με τις πρόσφατες διαρροές της ομάδας hacker που λέγεται DC-Leaks, που από ό,τι φαίνεται συνεργάζεται με την WikiLeaks, έχουν βρει πάρα πολλά στοιχεία μέσα στα email του Ιδρύματος του κυρίου George Soros που λέγεται Open Society, δηλαδή ανοιχτή κοινωνία, και αυτή η ομάδα hacker δηλαδή κατέφεραν να παρισπρίσουν στο διακομιστή email του εν λόγω Ιδρύματος του κυρίου George Soros. Αυτό έγινε δηλαδή με το που κυκλοφόρησε αυτή η είδηση πριν από λίγες μέρες, έγινε δηλαδή μεγάλος σάλος σε όλα τα ΜΜΕ, σε όλο τον κόσμο. Ο κύριος George Soros στέλνει τα λεφτά του στις ΜΚΟ του, όπως η ανοιχτή κοινωνία, the Open Society, για να κάνουν τις βρωμοδουλειές του μαστορά τους. Το ίδιο έχει κάνει ο Soros και στην περίπτωση του προσφυγικού στην Ελλάδα. Αυτό το είχα αποκαλύψει εγώ το περασμένο Σεπτέμβριο του 2015 με άρθρο μου με τίτλο «Χρηματοδοτεί της ΕΝΑ στην Ευρώπη λάθρο εισβολές» ο κ. George Soros, και στο άρθρο μου με τίτλο «Παραδοχή του ίδιου του George Soros για τον ενεργό ρόλο του στην λάθρο μετανάστευση στην Ελλάδα από το 2012». Αλλά στο site theduran.com διαβάζουμε τα εξής από τον κύριο Άλεξ Χριστόφορου. Ο Ούγγρος δισεκατομμυριούχος και η ΜΚΟ του ασκούν τεράστια εξουσία και τα έγγραφα που μοιράζεται η ομάδα hacker WikiLeaks και DC-Leaks δείχνουν πως ο Σόρος ανατρέπει κυβερνήσεις και υποκινεί τους εμφύλιους πολέμους ώστε να μπορεί να βγάλει τεράστια οικονομικά κέρδη από όλα αυτά. Αυτό πρόκειται για ένα τεράστιο αρχείο πρακτικών των ΜΜΕ του George Soros, λευκών χαρτιών, προϋπολογισμών Excel και των σχεδίων των μέσων ενημέρωσης που περιγράφουν με λεπτομέρειες πως ο κύριος Soros και οι ΜΚΟ του τρέχουν κυβερνήσεις και χρηματοπιστωτικά ιδρύματα πίσω από τα παρασκήνια. Έχουμε μια πλήρη λίστα των ΜΚΟ του κύριου George Soros που χειραγωγούν τις εκλογές σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ούτε καθεξής. Αν μεταβείτε δηλαδή στο sli.mg θα τα βρείτε όλα. Δηλαδή στο πίσω site του DC-Leaks. Πώς το είπες το τελευταίο? Δηλαδή, αν μεταβείτε, αν πληκτρολογήσετε τώρα στη μηχανή αναζήτησης της Google τις εξής λέξεις, DC-Leaks, George Soros, non-governmental organizations, θα τα βρείτε όλα εκεί. Τώρα, Γιάννη, να επιστρέψουμε στο θέμα της Χίλαρυ Κλίντον. Έχεις γράψει μεταξύ των άλλων άρθρων όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που μας λες περί του Σόρος κτλ. Έχεις ασχοληθεί και με τις εμφανίσεις, όπως είπα και εγώ στην αρχή της σημερινής μας εκπομπής, της Χίλαρυ Κλίντον, όπου κάνει κάποιες περίεργες γκριμάτσες, είναι λες και έχει υποστεί πλήση εγκεφάλου. Έχεις να πεις κάτι γι' αυτό? Ναι, τελευταίως βγαίνουν στη δημοσιότητα τα μεγάλα κανάλια, πολλοί ιατρικοί ειδικοί, πολλοί ιατροί γνωστοί, που λένε ότι η κυρία Χίλαρυ Κλίντον έχει πάρα πολλά σοβαρά προβλήματα υγείας. Αυτή η γυναίκα δεν είναι κατάλληλη καθόλου για την ηγεσία αυτής της χώρας και ότι αυτή πρέπει να παρατεθεί εδώ και τώρα. Είδαμε τις προάλλες ακόμα και τον διάσημο γιατρό, τον Dr. Oz, είναι πολύ γνωστός εδώ στην Αμερική, να βγαίνει και αυτός στην τηλεόραση και να μας επιβεβαιώσει ακριβώς αυτό το πράγμα. Έχουμε δει φρικτές σκηνές, ας πούμε, της κατάστασης της υγείας της κυρίας
Χίλαρυ Κλίντον που τα επιβεβαιώνουν όλα. Δηλαδή, έχουμε δει εικόνες δηλαδή, της γλώσσας της κυρίας Χίλαρυ και πάνω στη γλώσσα της έχει κάτι αποστήματα. Αυτή πάντοτε περιφέρεται σε όλο το DC και σε όλες τις πολιτικές εκστρατείες της υποβαστιζόμενη από τους βοηθούς της και ούτε καθεξής. Αυτή παθαίνει συνήθως στα καλά καθούμενα περίεργες κρίσεις όπου αρχίζει δηλαδή να σπαράζει δηλαδή, το σώμα της και ούτε καθεξής. Άρα τι σημαίνει όλα αυτά? Ότι αυτή η κυρία είναι καταδικασμένη από τα δικά της αμαρτήματα, τα δικά της πολιτικά λάθη, από τα δικά της εγκλήματα και ότι είναι για μένα τουλάχιστον μια τελειωμένη υπόθεση, διότι εχθές βγήκε στη δημοσιότητα ένας πολύ γνωστός δισεκατομμυριούχος επενδυτής, είπε πως αυτή πάει, τελείωσε η κυρία Χίλαρυ Κλίντον και θα βγει ο επόμενος πρόεδρος ο κύριος Ντόναλντ Τραμπ. Αλλά δεν είναι μόνο αυτός, υπάρχουν και άλλοι που λένε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αλλά αυτή η κυρία σίγουρα έχει καταδικαστεί από την ίδια, από τα ίδια της τα εγκλήματα και αυτή σύντομα πιστεύω θα εξαφανιστεί από το πολιτικό προσκήνιο. Μαζί δηλαδή με τον άντρα της, διότι υπάρχουν και φήμες για τον κύριο Bill Clinton, όχι, έχει και αυτός αρρώσεις, ακόμα και το AIDS. Αυτό είναι σύμφωνα δηλαδή με αναφορές δηλαδή γνωστών... Κάτσε, Γιάννη, είπες ότι τι έχει ο Clinton AIDS. Ναι, σύμφωνα με αναφορές, ακόμα και ο κύριος Bill Clinton είναι και αυτός πολύ άρρωστος. Μπορεί να από τι δηλαδή? Όταν λες άρρωστος τι εννοείς? Πρώτη φορά το ακούω αυτό, δεν το ήξερα. Ναι. Δηλαδή, ο κύριος Bill Clinton είναι και αυτός δηλαδή καταδικασμένος από τα δικά του αμαρτήματα, από τις δικές του δηλαδή αμάρτωλες πράξεις και άκουσα χθες από γνωστή δηλαδή εφημερίδα ότι έχει και αυτός αρρώστιες, ακόμα και το AIDS. Μάλιστα, σοβαρό πολύ. Αλλά, ναι, αλλά ακούσατε εσείς τις τελευταίες ειδήσεις για τις πρόσφατες διαρροές της WikiLeaks που έχουν να κάνουν με μια λίστα δολοφονιών των Clinton. Ναι, αυτό είναι περίεργο το θέμα. Είδα και εγώ και στα site του εξωτερικού, νομίζω και εσύ έχεις ασχοληθεί, ότι έχουν φύγει ήδη 5 άτομα τα οποία ασκούσαν κριτική στην Κλίντον, έφυγαν από τη ζωή και κάποιοι πηγαίνουν στο κομμάτι το συνωμοσιολογικό το θέμα και λένε μήπως κάτι περίεργο συμβαίνει και φεύγουν από τη μέση όσες τις πηγαίνουν κόντρα. Ναι. Οπότε για πες μας γι' αυτό. Ναι, κοιτάξτε, σύμφωνα πάλι με την WikiLeaks, αυτή η ομάδα hacker βρήκανε τελευταίως μέσα στο μεγάλο αρχείο email του State Department της Hillary Clinton μία λίστα δολοφονιών του Bill και της Hillary. Και μέσα σε αυτή τη λίστα είχε να περιγράψει όλα τα ονόματα των πρώην, προσέξτε τώρα, των πρώην ή μάλλον των, πώς το λένε στα ελληνικά, των μακαριστών, των αείμνηστων συνεργατών τους, οι οποίοι έχουν πεθάνει όλοι. Δηλαδή, ο Bill και η Hillary έχουν σκοτώσει όλους τους πρώην συνεργάτες του. Μιλάμε για τουλάχιστον 67 άτομα. Και αυτές οι φήμες έχουν επαληθευτεί πλέον, τουλάχιστον από πλευράς δηλαδή των διαρροών της ομάδας WikiLeaks. Αλλά δεν μένουμε εδώ, διότι ακούμε αυτές τις φήμες εδώ και τουλάχιστον 20 χρόνια, 25, περίπου 25 χρόνια, από γνωστούς δημοσιογράφους, από όλο τον κόσμο, ότι εκείνη την εποχή, ενώ ήταν ο Bill ο πρόεδρος, αυτός μαζί με την Hillary θερίζανε εντός εισαγωγικών όλους όσοι σχετίζονταν με την κυβέρνησή τους και είχαν γνώσει όλα τα εγκλήματά τους. Όπως ο πρώην Υπουργός Μεταφοράς, πώς το λένε στα αγγλικά, Μεταφοράς, ο κύριος Ron, δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομά του, υπήρχε και ένας άλλος πολύ γνωστός,
κυρίως Foster και ούτε καθεξής. Αλλά τέλος πάντων, οι διάρροες της ομάδας Wiggles θα επιβεβαιώνουν όλα. Κανείς δεν θα έχει αμφισβητήσει αυτά τα πράγματα μέχρι τώρα. Κανείς. Μάλιστα, Γιάννη, θέλω να σε ρωτήσω... Ναι. Θέλω έχεις να συμπληρώσεις κάτι άλλο, γιατί θέλω να θέσω και ένα άλλο ερώτημα. Ναι, κοιτάξτε, πληκτρολογίστε στη μηχανή αναζητήσει Google, Bill Clinton AIDS, και θα βρείτε ένα σωρό άρθρα που πραγματεύονται με αυτό το θέμα από γνωστά site ειδήσεων. Αλλά κοιτάξτε, ο Bill Clinton και η Hillary Clinton προσπαθούν τώρα να διασώσουν την υπόλοιψή τους, αλλά δεν μπορούν, διότι είναι πλέον αργά. Μάλιστα. Η Hillary Clinton πάντως, θυμάσαι το είχαμε θίξει και σε μια εκπομπή που κάναμε πριν από λίγο καιρό, είπε ότι αν εκλεγώ θα αποκαλύψω την αλήθεια για τους εξωγήινους. Είναι πολλοί όμως αυτοί που λένε ότι αυτό το συνηθίζουν να το κάνουν υποψήφοι πρόεδροι για να προσελκύσουν τον κόσμο και μετά δεν λένε τίποτα ή μπορεί και να μην ξέρουν. Σε αυτή την περίπτωση μήπως όντως κάτι ξέρουν, γιατί και ο Μετβέντεφ από τη Ρωσία είπε κάποια πράγματα για περίεργες οντότητες που ζουν ανάμεσα στους ανθρώπους. Ο υπουργός του Καναδά που βγήκε σε ένα μεγάλο κανάλι και είπε ότι υπάρχουν εξωγήινοι και έχουμε στοιχεία, έχει να πεις κάτι για αυτό το θέμα, το οποίο είναι σημαντικό, άσχετα αν και η δημοσιογραφία παγκοσμίως δεν ασχολείται και πολύ με αυτά τα θέματα. Τι λες εσύ? Σύμφωνα με άρθρο μου που έγραψα στις 7 Αυγούστου φέτος με τίτλο «Τι έκανε τότε η Hillary με τον Λόρεντς Ροκφέλλερ» και με βιβλίο για τα UFO. Και με τον κύριο? Είπες με τον Ροκφέλλερ και με ποιον άλλον? Ροκφέλλερ. Ναι. Ο Λόρεντς Ροκφέλλερ είναι ο αδελφός του γνωστού μεγάλο τραπεζίτη David Rockefeller. Ναι. David Rockefeller. Και γράφω πως σε μια εικόνα βλέπουμε την κυρία Hillary Clinton, αυτό ήταν από τη δεκαετία 90. Βλέπουμε την κυρία Clinton δίπλα στον κύριο Lawrence Rockefeller από την πανίσχυρη νεοταξική οικογένεια Rockefeller. Αυτή η εικόνα τα λέει όλα όσον αφορά τις σχέσεις Αμερικανών πρόεδρων με τους ανθρώπους που τραβάνε τα νήματα της εξουσίας του κόσμου τούτου. Το βιβλίο που κρατάει η κυρία Hillary Clinton έχει σαν τίτλο «Are we alone?» Είμαστε δηλαδή μόνοι μας, ερωτηματικό, του κυρίου Paul Davies, του γνωστού Αμερικανού φυσικού, και πραγματεύεται αυτό το βιβλίο με, άκουσον, με τη θεωρία του κβαντικού πεδίου, και το βιβλίο του συλλογίζεται τη δυνατότητα του να έχουμε επαφή με έξυπνα εξωγήινα όντα. Άκου πράγματα. Ήταν η κυρία Hillary και ο Bill που συνεργάστηκαν μαζί με τον κύριο Lawrence Rockefeller να ενθαρρύνουν την κυβέρνηση των ΗΠΑ να αποκαλύψει σε επίσημο επίπεδο την ύπαρξη της εξωγήινης ζωής. Αυτό έγινε γνωστή ως η πρωτοβουλία Rockefeller, the Rockefeller Initiative, στην οποία ενθάρρυνε ο κύριος Lawrence Rockefeller την κυβέρνηση των ΗΠΑ, την CIA και τον στρατό των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής για να αποκαλύψουν την αλήθεια για τους εξωγήινους. Τώρα, θυμάστε αυτά, και τώρα θα αναφερθώ σε αυτά που είπες πριν, Βασίλη, για την δήλωση που έκανε η Hillary για τους εξωγήινους πριν από περίπου 6 μήνες. Τώρα, θυμάσαι αυτά που είχε πει η κυρία Hillary Clinton πριν μήνες για την πιθανότητα να υπάρχει εκεί εξωγήινη ζωή? Ναι. Δεν ήταν τυχαία η δήλωση αυτή. Δεν μιλούσε δηλαδή βλακίες. Αυτή αναφερόταν στις προσπάθειες αυτής και του άντρα της μαζί σε συνεργασία με τον Lawrence Rockefeller για την αποκάλυψη αυτού του μεγάλου μυστικού που κρατάει επτασφράγει στο μυστικό εδώ και χρόνια η κυβέρνηση των ΗΠΑ. Γιάννη, το θέμα είναι μεγάλο. Τελικά μήπως επειδή η Hillary και άλλοι υποψήφοι πρόεδροι της Αμερικής στο παρελθόν δέχονται την επιρροή αυτών των πανίσχυρων ανθρώπων, Σόρος, Ροκφέλερ, Ρότσιλντ, και μήπως τελικά αυτό το θέμα των εξωγήινων είναι ένα παιχνίδι της νέας τάξης για να περάσει δικά της πράγματα. Δηλαδή,
σας πουλάμε το παραμύθι περί εξωγήινων για να προωθήσουμε εμείς την ατζέντα της νέας τάξης. Γιατί όταν μου λες ότι αυτοί οι άνθρωποι υποψήφοι έχουν επαφές με τους Ροκφέλερ και τους υπολείπους, άρα κάτι περίεργο παίζεται εδώ πέρα και μπορεί να μην είναι όπως φαίνονται και μόνο τα πράγματα. Ναι, κοίταξε Βασίλη, αυτό το θέμα είναι τεράστια σημασία. Δεν είναι μόνο αυτοί που έχουν μιλήσει αυτό το θέμα. Έχουν μιλήσει αυτό το θέμα και πολύ γνωστοί επιστήμονες της NASA, πολλοί ερευνητές διαχρονικά, έχουν γραφτεί πάρα πολλά βιβλία. Βλέπουμε σε όλο το διαδίκτυο, ιδιαίτερα στο YouTube, πολλά βίντεο που δείχνουν δηλαδή κάτι δίσκους, υπτάμενους δίσκους να πετάνε δηλαδή πάνω από τη γη και ούτε κατεξής. Εγώ προσωπικά δεν ξέρω τι τρέχει εδώ, αλλά σίγουρα δεν μπορούμε να παραγνωρίσουμε αυτό το θέμα. Πρέπει εμείς να ψάξουμε παραδείγματα σε όλα αυτά. Τώρα, όσον αφορά δηλαδή στην ύπαρξη αυτών των όντων, δεν ξέρουμε τι ακριβώς, περί τίνος ακριβώς πρόκειται δηλαδή όλα τα όντα και ούτε κατεξής, αλλά σίγουρα έχουν αποφανθεί επί του θέματος αυτό, δηλαδή η πολιτική πολιτική αξιωματούχοι της Αμερικανικής κυβέρνησης εδώ και χρόνια. Μάλιστα. Γιάννη, για να κλείσουμε σιγά σιγά, μας έλεγε στην αρχή για την επιρροή που υπάρχει και για τη Χίλαρυ Κλίντον από το Σόρος. Σε ό,τι αφορά τώρα στο ISIS, ο ίδιος ο Πούτιν κατήγγειλε την Αμερική, τις κυβερνήσεις των τελευταίων ετών και τον Ομπάμα, ότι δημιούργησαν με τις μυστικές υπηρεσίες του Ισραήλ το ISIS, εκπαίδευσαν τζιχαντιστές και τώρα η κατάσταση έχει ξεφύγει από τον έλεγχο ή μπορεί και να μην έχει ξεφύγει από τον έλεγχο και να κουμαντάρονται αυτοί από τη CIA. Ο Πούτιν μίλησε για αυτά σε φόρουμ διεθνή. Τους κατήγγειλε μάλιστα και είχε κατηγορήσει και τον Ερντογάν, άσχετα αν ο Ερντογάν τώρα τα έχει δώσει όλα στη Ρωσία. Ναι, αλλά ναι, τα είχε πει όλα αυτά ο κύριος Πούτιν στο παρελθόν. Αλλά προς το παρόν τι κάνει αυτός? Τα έχει βρει με τον Ερντογάν, τον αρχιτρομοκράτη που χρηματοδοτεί και αυτός τον ISIS. Σωστά. Ο Πούτιν αυτό, βέβαια, ο Πούτιν την πάτη του κοιτάει, τη δουλειά του κάνει και αυτός. Βεβαίως, αλλά παίζει και αυτός τον ρόλο, προσέξτε τώρα, στην Νέα Τάξη πραγμάτων. Δεν τα λέω εγώ, τα λένε δηλαδή γνωστοί δημοσιογράφοι, ιδιαίτερα ο κύριος Ντάνιελ Στούλεν, ο μεγαλύτερος συγγραφέας για θέματα που αφορούν τη λέσχη Bilderberg. Και έχει γράψει στο βιβλίο του The Bilderberg Club ότι παίζει ρόλο στη λέσχη Bilderberg ακόμα και η ρωσική κυβέρνηση. Και τελευταίος ο κύριος Πούτιν έχει ανανεώσει την Σοβιετική Ένωση ανανεώνοντας την πρώην KGB. Η KGB που σφάγιασε πάρα πολλά εκατομμύρια χριστιανούς σε όλη τη Ρωσία. Αλλά κοίταξε Βασίλη, αυτά που μας έχει αποκαλύψει τελευταίως η WikiLeaks για τον ρόλο τόσο της Χίλαρυ Κλίντον όσο και του Ισραήλ στη διαμόρφωση ας πούμε της ομάδας ISIS, αυτά τα πράγματα λένε δηλαδή πολλά για αυτή την κυρία. Και ήταν αυτή δηλαδή σε συνεργασία με την κυβέρνηση Ομπάμα που χρηματοδότησαν τους τζιχαντιστές από την αρχή σε συνεργασία με το Ισραήλ και την Τουρκία. Και υπάρχει και ένα τεράστιο σκάνδαλο για την Αμερικανική πρεσβεία στην Βενγκάζη που συνδέεται με αυτό το ζήτημα. Δηλαδή, ο κύριος Ομπάμα πριν από το Σεπτέμβριο στις 11 Σεπτεμβρίου 2012 ενημερώθηκε από τα στελέχη της κυβέρνησης του ότι κινδύνευε τότε η Αμερικανική πρεσβεία στην Βενγκάζη να υποστεί μια εισβολή από τις τζιχαντιστές της Αλ-Καΐδα. Τι έκανε αυτός όμως? Αυτές τις πληροφορίες τις αγνόησε όλες μαζί με την Χίλαρυ. Και ενώ
ο τότε πρεσβευτής της Αμερικής, διορισμένος στην Βενγάζη, μιλάει για τον κύριο J. Christopher Stevens, έστελνε έκκληση βοήθειας παντού. Δηλαδή τόσο στα αμερικανικά στρατεύματα στην περιοχή, όσο και στο White House. Αυτές τις εκκλήσεις βοήθειας τις αγνοούσε ο Ομπάμα μαζί με τον Χίλαρυ και προσπαθούσε για τουλάχιστον 8 ώρες ο κύριος J. Christopher Stevens να πάρει βοήθεια από, ας πούμε, κάποιο αμερικάνικο, ας πούμε, φορέα και ούτε καθεξής. Αλλά όλα αυτά θα έβλεπαν ενώ ήταν ακόμη σε εξέλιξη ο Ομπάμα μαζί με την Χίλαρυ μέσα στο Λευκό Οίκο με απευθείας σύνδεση στο διαδίκτυο. Τα έβλεπαν όλα και γουστάρανε κιόλας. Δηλαδή είδανε τις φρικτές σκηνές της δολοφονίας του J. Christopher Stevens και δεν έκανε το παραμικρό. Αυτό το σκάνδαλο σχετίζεται. Γιατί τώρα άφησαν τον κύριο J. Christopher Stevens να δολοφονηθεί από την Αλ-Καΐδα. Το έκαναν αυτό διότι ο κύριος J. Christopher Stevens έμαθα πως χρησιμοποιείται εκείνη η αμερικάνικη πρεσβεία της Βενγάζης ως οπλοστάσιο, ως ένα μέσο με το οποίο να στέλνονται τα όπλα του Καντάφη που κρυβόταν εκεί, σε εκείνη την αμερικάνικη πρεσβεία, προς τους μαχητές του ISIS και της Al-Qaeda, και αυτά τα όπλα τα παίρνανε αυτοί οι μαχητές και τα διαχώτευαν στη Συρία για να πολεμήσουν δηλαδή τον κύριο Ασάντ και ούτε καθεξής. Αλλά να πούμε μερικά πράγματα όμως, Βασίλη, για το ρόλο που έπαιξε η κυρία Χίλαρυ Κλίντον στην ελληνική κρίση. Ναι, βεβαίως, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πάντως, επειδή είπες για την Τρίπολη της Λιβύης και την πρεσβεία εκεί και τον πρέσβη, να σου πω, Γιάννη, ότι είδα μια ταινία πριν από λίγο καιρό, οι μυστικοί στρατιώτες της Βενγάζης, The Secret Soldiers of Benghazi, που πραγματευόταν η ταινία αυτό που λες τώρα. Είχε ένα περίεργο σενάριο για κάποιους ήρωες Αμερικανούς κομμάντο που θυσιάστηκαν χωρίς κανείς να πάει να τους βοηθήσει από την κυβέρνηση, διότι δεν αναγνώριζαν την παρουσία της πρεσβείας εκεί και της μονάδος της CIA. Περίεργα πράγματα. Αν έχεις δει την ταινία, δεν ξέρω. Όχι, δεν το έχω ξαναδεί. Αν το δεις, υπάρχουν κάποιοι παραλληλισμοί με αυτά που λες. Secret Soldiers of Benghazi. Είναι καινούριο. Ωραία, λοιπόν, πάμε τώρα. Χίλαρυ Κλίντον και ελληνική κρίση. Για πες μας. Ναι. Όπως σας είπα πριν, είχα γράψει ένα άρθρο στις 8 Αυγούστου φέτος με τίτλο «Βόμβα, ο κύριος παράγοντας πίσω από την ελληνική κρίση, η Χίλαρυ Κλίντον». Και γράφω πως κατά τη διάρκεια του 2011 η Υπουργός Εξωτερικών Κλίντον πίεσε τους ηγέτες των ευρωπαϊκών κυβερνήσεων να διασώσουν το ελληνικό χρηματοπιστωτικό σύστημα. Υποστήριξε την επιβολή μέτρων λιτότητας για την Ελλάδα, όπως η αύξηση φόρων, η μείωση των μισθών των δημοσίων υπαλλήλων και η κατάργηση των προγραμμάτων κοινωνικής πρόνοιας, κάνοντας έτσι τους επενδυτές που κατέχουν το ελληνικό χρέος ευτυχισμένους. Διότι υπάρχουν πολλοί επενδυτές εκεί έξω από διάφορες χώρες που έχουν επενδύσει δηλαδή στην ελληνική κρίση, επενδύοντας σε αυτά τα πράγματα που λέμε derivative, παράγωγα και ούτε καθεξής. Αυτό που έκανε η κυρία Χίλαρυ Κλίντον εις βάρος της Ελλάδος ήταν εντελώς δηλαδή κακόβουλο, και μόνο για αυτά τα εγκλήματα που διέπραξε εις βάρος της Ελλάδος πρέπει να δικαστεί αυτή η γυναίκα και να πάει φυλακή για πάντα. Διότι τόλμησε δηλαδή να κάνει ζημιά σε μια χώρα η οποία έθεσε τα θεμέλια του δυτικού πολιτισμού. Αλλά στην όλη δουλειά, αυτό που έγραψα ήταν μια μετάφραση δικιά μου για ένα άρθρο που έγραψε το Fox News το περασμένο Ιούλιο για αυτό το θέμα. Και τότε αυτό το άρθρο δεν είχε πέσει στην αντίληψή μου, αλλά το βρήκα δηλαδή τελευταίως.
Γι' αυτό αποφάσισα να το μεταφράσω στα ελληνικά αμέσως για τους Έλληνες. Αλλά αυτό το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό, διότι εδώ βλέπουμε για ακόμη μια φορά την ομάδα Hacker WikiLeaks να βρίσκει ένα τεράστιο σημασίας έβριμα μέσα δηλαδή από τα αρχαία email του State Department της Hillary Clinton που έχει να κάνει τώρα με την ελληνική κρίση, με την ίδια την ελληνική κρίση, και όλη αυτή τη δουλειά για την αποκάλυψη αυτών των πληροφοριών την έκανε αρχικά δηλαδή η ομάδα WikiLeaks. Αλλά ήταν κάποιοι δημοσιογράφοι του Fox News που πήραν την πρωτοβουλία να ψάξουν για μερικές πληροφορίες μέσα στα email της Hillary Clinton όσον αφορά τα εγκλήματά της που διέπραξε ενώ ήταν η υπουργός εξωτερικών. Αλλά έτυχε να βρουν μερικά στοιχεία μέσα στα email της Hillary Clinton όσον αφορά στην ελληνική κρίση. Τώρα, εν ολίγης, εν συντομία, όλοι εμείς γνωρίζουμε πως ξεκίνησε πριν από 6 χρόνια η ελληνική κρίση, η επίσημη ας πούμε. Και ποιος ήταν τότε ο υπουργός εξωτερικών? Μα δεν ήταν άλλος από την ίδια την Hillary Clinton βέβαια. Και από ό,τι φαίνεται ήταν αυτή που εκείνη την εποχή διαχειριζόταν η ίδια την ελληνική κρίση. Και την ίδια στιγμή που έκανε όλα αυτά η Hillary, ο σύζυγος της κυρίας Chelsea Clinton, ο κύριος Mark Malvinsky, εβραϊκής καταγωγής, δημιουργούσε όλος τυχαίως εντός εισαγωγικών ένα καλάθι υπεράκτιων κεφαλαίων αξίας 325 εκατομμυρίων δολαρίων, ενώ δούλευε για την εταιρεία Eagle Vale Partners που ήταν τότε σε συνεργασία με την τράπεζα Goldman Sachs. Αυτά τα κεφάλαια θα χρησιμοποιηθούν για να βάλουν στοιχήματα για το τι έμελε γενέστε στην Ελλάδα. Θα έβαζε αυτά τα στοιχήματα ο κύριος Mark Malvinsky, ενώ ταυτόχρονα μοιραζόταν η κυρία Hillary σε οικία πρόσωπα, φίλους κτλ. Υπό την ιδιότητά της ως υπουργός εξωτερικών πολλές απόρριτες πληροφορίες για το τι συνέβαινε τότε στην Ελλάδα μέσω του ιδιωτική της διακομιστή email, μέσω του ιδιωτικού διακομιστή email της. Μοιράστηκε διαβαθμισμένες πληροφορίες η Hillary με την παρέα της από το Ίδρυμα Clinton για το τι συζητούσαν τότε μεταξύ τους, για το τι συζητούσαν μεταξύ τους εκείνη την εποχή οι πραγματικοί πολιτικοί αξιωματούχοι της Ελλάδος. Μιλάμε για πληροφορίες από των υψηλότερων επιπέδων. Έστειλε επίσης η Hillary πάλι μέσω του διακομιστού email της από το State Department σε συνεργασία με τον σύζυγό της Bill Clinton άκρως ευαίσθητες πληροφορίες για ελληνικά ομόλογα. Την ίδια στιγμή που ο γαμπρός της, ο κ. Mark Malvinsky, έβαλε στόχο την Ελλάδα με το hedge fund του, δηλαδή με τα αμοιβαία κεφάλαια υψηλού κινδύνου του. Δηλαδή έστειλε η Hillary μέσω email στους αγαπημένους της διαβαθμισμένες πληροφορίες που αφορούσαν το πακέτο διασώσεως που επρόκειται να πάρει τότε η Ελλάδα, ενώ ταυτόχρονα ο γαμπρός της, ο κ. Mark Malvinsky, έβαζε στοιχήματα πολλών εκατομμυρίων δολαρίων για το τι θα γινόταν τότε στην Ελλάδα με αυτή την ελληνική κρίση που ακόμα συνεχίζεται εις βάρος δηλαδή του κάθε Έλληνα πολίτη. Μάλιστα. Γιάννη, πρέπει να κλείσουμε σιγά σιγά. Συμπλήρωσε κάτι τελευταίο θες για την παρέμβαση αυτή που αφορά τη Hillary Clinton και την ελληνική κρίση, και να θέσω και ένα ερώτημα ακόμη, επειδή ακούμε συνέχεια για εβραϊκής καταγωγής ανθρώπους εκεί στο Λευκό Οίκο, στον περίγυρο των υποψηφίων. Η Hillary λένε πολλοί ότι κανονικά λέγεται Hillary Rodham ή Rodham Clinton. Βλέπουμε συνεχώς δηλαδή άνθρωποι που έχουν σχέση με τον αποκαλούμενο σιωνισμό ή έχουν κάποιες ρίζες εβραϊκές ή είναι χαζάρι, να είναι αυτοί πάντοτε στα πόστα.
Τι συμβαίνει με αυτή την κατάσταση? Και ο Τεξ Μάρ στα ντοκιμαντέρ του, μάλιστα έβγαλε ένα τελευταίο ντοκιμαντέρ με τον Ομπάμα, η επιλογή των Ρότσιλντ. Τι γίνεται με αυτά τα πράγματα? Ναι, αυτό το ντοκιμαντέρ του κυρίου Τεξ Μάρς μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο ακόμη και με ελληνικούς υποτίτλους. Απλά πληκτρολογείς το όνομα του ντοκιμαντέρ, η εκλογή των Ρότσιλντ και νομίζω ότι θα το βρείτε αμέσως. Ναι, υπάρχει όντως στα ελληνικά. Ναι, εγώ έγραψα άρθρο τελευταίως για ακριβώς αυτό το θέμα και γράφω πως ότι η κυρία Χίλαρυ Κλίντον, από ό,τι φαίνεται, έχει και αυτή δηλαδή εβραϊκές ρίζες. Και ότι αυτό έχει να κάνει δηλαδή με τον δεύτερο άντρα σύζυγο της μητέρας της, ο οποίος ήταν εβραϊκής καταγωγής. Δηλαδή, από ό,τι φαίνεται, η ίδια η Χίλαρυ δεν έχει αυτή, ας πούμε, εβραϊκό αίμα μέσα της, αλλά αυτή όμως έχει επηρεαστεί από την εβραϊκή κουλτούρα, λόγω του ότι ο θετός της πατέρας, δηλαδή, ήταν εβραϊκής καταγωγής και ούτε καθεξής. Αλλά δεν μένουμε εδώ, διότι αν διαβάσεις το άρθρο μου με τίτλο «Το σχέδιο των Εβραίων Μασόνων για τον έλεγχο του κόσμου», εκεί θα μάθετε φοβερά πράγματα για το πώς ο μέσος, ας πούμε, μασόνος, όταν πάει να μοιηθεί μασόνος σε κάποια μασονική στοά, αυτό που γίνεται στην κυριολεξία είναι να γίνεται ο ίδιος Εβραίος. Διότι οι Εβραίοι δεν είναι μόνο αυτοί που είναι εβραϊκής καταγωγής, εξ αίματος ας πούμε, αλλά αυτοί όμως που γίνονται μασόνοι μέσα από τις μασονικές στοές, διότι η μασονία δεν είναι τίποτα άλλο εκτός από τον Ιουδαϊσμό για τους μη Εβραίους. Αλλά το θέμα εδώ είναι τεράστια σημασία, διότι καταδεικνύει περίτρανα πως αυτοί δηλαδή που πάνε να μοιηθούν μασόνοι, με λίγα λόγια, αποφιώνονται, δεσμεύονται στο να εκτελέσουν στο ακέραιο τα σχέδια των ισχυρών Εβραίων σιωνιστών αυτού του κόσμου, να εκτελέσουν τα σχέδιά τους προς μια νέα τάξη πραγμάτων. Αλλά υπάρχουν όμως και άλλες φήμες, ότι ακόμα και ο Μπιλ Κλίντον έχει και αυτός δηλαδή εβραϊκές ρίζες, υπαρκτές και ούτε καθεξής. Μάλιστα. Γιάννη, θέλω να σε ευχαριστήσω θερμά για ακόμη μια φορά. Και εγώ σε ευχαριστώ, Βασίλη μου, και θέλω να ευχαριστήσω και τους φίλους μου ακροατές. Να είσαι καλά, θα τα ξαναπούμε και να πούμε και στον κόσμο ότι ετοιμάζουμε και κάποιες εκπομπές, θα ετοιμάσουμε μάλλον να πω καλύτερα, και στα αγγλικά το προσεχές διάστημα. Να μπορούν να μας βλέπουν ακόμη περισσότεροι και στην Αμερική και αλλού. Έτσι, έτσι. Θα είναι ωραία. Να είσαι καλά, Γιάννη, σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Θα τα ξαναπούμε. Θα τα ξαναπούμε. Σε ευχαριστώ, Βασίλη. Γεια σας. Such men as Lord Jacob Rothschild, his son Nathaniel, Eric Rothschild, David de Rothschild are the undisputed masters of finance. They operate throughout Europe, in Switzerland, Italy, especially France, and in Great Britain, in the United States, and in Asia, and on the African continent. And their influence extends in the United States to the Midwest metropolis of Chicago, in the state of Illinois, where, incidentally, the zip code is 60606. Yes, in Chicago, the Rothschild Combine operates, and it is from this great bustling city of commerce, Chicago, a city riddled with mafia gangsterism, stock and commodity market corruption, political intrigue, and satanic ritualism. But surprisingly, it was not the Al Capones and the Italian or Sicilian mafias that controlled Chicago and rampaged across the United States of America, but the Jewish mafia. Yes, behind the Italians were the Jews. In 1919, a man named Arnold Rothstein, the Jewish fixer, made sure that the 1919 World Series would be an affair to remember. It was the occasion of the infamous Black Sox baseball scandal, in which 8 players of the Chicago White Sox threw the World Series
to enrich the gamblers, and Mr. Arnold Rothstein. Mr. Rothstein was so honored by his Jewish associates in crime that he was called at one time the King of the Jews. Later came Chicago's Sidney Korshak, a man who was so powerful among the crime organization kingpins that according to recently released documents, we discovered that Korshak was the mob's boss of bosses. It appears that Italian mafiosa, men like Sam Giancana, Roselli, and others worked for him, as did Jewish thugs, men like Meyer Lenski, Bugsy Siegel, Mickey Cohen, all bowed before the authority of Chicago's Sidney Korshak. Some say it was Korshak who ordered the hit on President John F. Kennedy in 1963. And this Jewish mafia crime wave continues to this very day in the 21st century, with men such as the kickback conman Tony Rezko in Chicago, ousted Illinois Governor Rod Blagojevich with ties to Rahm Emanuel, where a young man, partially black and partially white, was chosen, groomed, trained, promoted, and elevated to the highest government office on planet Earth. His name, Barack Hussein Obama. His destiny, 44th President of the United States of America. But who really is Barack Obama? He came up like a meteor from nowhere, only a short 2 years or less as U.S. Senator from Illinois. What are his origins? Who made him what he is today? Who is Barack Obama? Of course, we've seen all the images in all the magazines, on film, television, newspapers, everywhere we go, the visage, the image, the pictures of Barack Hussein Obama. He is feted, acclaimed, praised, honored, revered everywhere he goes. Newsweek called this ours the age of Obama. He has a lovely wife, we are told, gorgeous children, a perfect family man. Some, of course, say that Barack Obama is arrogant, proud. Many others tear up at the very sight of the man, at the sound of his oratorical voice. They break into tears upon meeting him and being presented with this man, this mystery man, the 44th President of the United States. It is said that he represents all of the people, and that by studying and knowing who Obama is, we will find out who we are now. We know that he's president. We know he had a historic victory. But we also know that the Illuminati, in their Protocols of the Learned Elders of Zion, Protocol number 10, stated that they would choose our presidents for us, our leaders, that their president would be taken from the mob, from the midst of those, that is, you and I, who they call their puppet creatures, their slaves. Is Barack Obama a president taken from the mob? Is he a puppet? Is he a slave? Are we all? It's interesting that President Bill Clinton, in 1998, during a visit to Israel, said something interesting. He casually mentioned, he said, you know, by the time you become the leader of a country, someone else makes all the decisions. You may find you can get away with virtual presidents, virtual prime ministers, virtual everything. Virtual, of course, means just a cyber creation. Almost like the movie series The Matrix. He appears to be president. He acts as the president. He performs the way we think he should be as president. But someone else is calling all the shots. He, that is the president, is simply the man reading the lines on the teleprompter. Protocols of the Learned Elders of Zion, we go back to them again. Protocol number 4 said, who and what is in a position to overthrow our invisible force? The plan of action of our force remains for the whole people an unknown mystery. Mystery. Isn't Obama
Barack Obama, President of the United States, still an unknown mystery? Who or what is this invisible force? We're told that Obama best represents the greatest of America. In fact, we should look back to the days of Abraham Lincoln, who in a time of crisis and death and war brought America back together again as a union. Newsweek again had this cover showing Obama's Lincoln and showing Obama channeling the 16th president. David Axelrod, the Jewish campaign manager, that's right, he had a Jewish campaign manager, said to really make headway among the populace, what we must do is figure out a good Lincoln quote. To make a man a popular president, just have him quote from Abraham Lincoln. We see this picture published on the internet. Is it Abraham Lincoln or is it Barack Obama? We see this Lincoln penny, but wait, is it Lincoln or is that Barack Obama's visage? My friends, this is an attempt at alchemy, an alchemical strategy to use not only Abraham Lincoln and make him appear to be the new Obama of the 21st century, but to hearken back even to the New Deal of Franklin Delano Roosevelt, the 1930s socialist-leaning Great Depression, World War II chief executive. Yes, we are told Obama is the new, even improved 21st century edition of Franklin Delano Roosevelt. Let me assert my firm belief that the only thing we have to fear is fear itself. Notice this cover of Time magazine. A famous photo of Franklin Roosevelt has him pictured sitting in the front seat of a convertible with a famous cigarette in its holder. Now we have the New Deal of Barack Obama, Lincoln, Roosevelt. But is there more? The elite who chose and now manage and direct Obama. Yes, my friends, he is Rothschild's choice, and we will prove that to you. In their stagecraft, I believe they've gone much further than showing us the comparisons of Lincoln and of Roosevelt. This man shown here sitting in the Oval Office has a dream that we must believe in. He is not only the President of the United States, but President of the world. And he gives these speeches to large crowds. Notice his words. For you to say that we are heirs to a struggle for freedom. We are a people of improbable hope, with an eye towards the future, with resolve in our heart. Let us remember this history and answer our destiny and remake the world once again. Thank you, Berlin. Notice his words. We can change the world. Yes, we can. JFK gave a famous speech in Berlin. In the world of freedom, the proudest boast is, Ich bin ein Berliner. And so Barack Obama goes to Berlin. And what does he say? And answer our destiny and remake the world once again. Remake the world? Yes, reinvent the world. All the Jewish revolutionaries throughout history have said the very same thing. But there's more. He is more than just JFK, FDR, Abraham Lincoln. Why, this man is akin to King Tut. That's right, the Pharaoh of ancient Egypt. Consider this inauguration preview issue of Time and the way the head of Barack Obama is turned. And now look at this bust of King Tut, Tutankhamun, the ancient Egyptian Pharaoh. Do you see the similarities? In fact, in 2009, Barack Obama visited Egypt, and here is one of the Egyptian men with a memento of his visit. They began to sell mementos comparing Obama. They said he is the new Tutankhamun of the world, not just Egypt. He's the Pharaoh. In my own newsletter, Power of Prophecy, I asked the question, is he the second coming of Osiris, the Egyptian sun god? Is Obama the black Pharaoh? Well, on the internet, he is even more than that. Here we have him shown as the Caesar, Julius Caesar the Great. But it's Barack Obama. This amazing picture shows Brian Williams, ABC News anchor,
He did a special at the White House. And when he came to Barack Obama to visit him, he didn't simply extend his hand. He bowed his head as if Barack Obama was royalty. We're being taught to love Barack Obama. He is a big brother type. It was Aldous Huxley, one of the psychological promoters of the New World Order, who in 1962 at a speech at University of California at Berkeley says this ultimate revolution with which we are faced will present to us a series of techniques which will enable the controlling oligarchy, the Rothschild Jewish Zionist Illuminati elite. The controlling oligarchy will be able to get people to love their servitude. We will love being the peasants, the Gentiles, the Goyim, the cattle, who willingly serve our master. And if we do not, well, this gentleman had this sign, this placard, to let people know who did not obey, who in fact would insult Obama, that perhaps they should be beheaded. Now, Obama is seen by some to go even beyond King Tut, even beyond the Pharaohs or the Caesars or Lincoln or JFK. Why? He's compared to Spider-Man or to the all-intelligent Mr. Spock of Star Wars. He's a Superman. This, indeed, is Barack Obama standing in front of the Museum of Superman in the Midwest. He is the one. You'll remember the Matrix movies. Here he is, fighting the bad guys, Barack Obama. And finally, we have this image of him shattering, busting out of the Statue of Liberty, carrying the torch of freedom and of knowledge. Barack Obama bringing us the change we need as Americans, and yet it's for the whole world. And of course, by his side, the lovely lady, Michelle Obama, shown here on the cover of Essence magazine. Obama is our father. He is our patriarch. And this is what the protocols of the learned elders of Zion that were published at the end of the 19th century, at the beginning of the 20th century. But look what they said even then. They forecast the blueprint for world domination by the Jewish Zionist Illuminati. The protocols of the learned elders of Zion, protocol number 15, says our government will have the appearance of a patriarchal, paternal guardianship on the part of our ruler. Our subjects will discern in his person a father caring for their every need. Is Obama our father? Is his aura so grandiose? It's beyond that. We keep going up. Why, he is approaching saintly status. He is a loving, holy man, full of tender affections for his human flock. Yes, he's our father. He's our patriarch. He is our loving father in heaven. Apparently, some believe so, or at least the internet images would indicate that he is a saint. He is, should I dare say it, he rises up. He rides the white horse. You see the white horse behind him in this picture. Obama is the one. He walks on water. He is worshipped and honored as the Messiah, as another Jesus. In fact, according to a poll taken by the Harris poll in March of 2009, it says that President Barack Obama has beaten out Jesus Christ as America's #1 hero. He's bigger than Jesus. And then we have this poster, all hail the God King. And this article asking the question, Obama, be thy name, take off of the Lord's Prayer. But there's some who say, yes, maybe he is being portrayed as a godlike figure, but is he the one that will lead us to the Last Supper? Will he lead us to tragedy, to disaster? Maybe that's the meaning from the internet of the artist of this particular mural. Notice Barack Obama, the Messiah at the Last Supper, but on the wall behind him we have the Soviet hammer and sickle, and we have pictures of Stalin and of Lenin. Yes, my friends, there's some who say Obama might be the Antichrist, that he might be a devil. Well, perhaps the real God in heaven will let us know what Obama is. And maybe he's already given us a hint of this when we look at what happened at Barack Obama's inauguration.
What happened? Well, here we have Barack Obama in this picture, merrily taking the oath of office from Chief Justice Roberts of the Supreme Court. His wife, Michelle, holds the Bible as he lays his left hand on it, raises his right hand to give the oath of office. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear. That I will execute the office of President to the United States faithfully. That I will execute the office of President of the United States. The office of President of the United States faithfully. But hold on. It appears there was a mistake. That Chief Justice Roberts blundered, and so it was decided there would be the taking of the oath a second time. And so in a side room at the White House, we had this oath taken. That's right. Barack Obama, as far as I know from history, is the first president ever to have to say the oath a second time, the day after, so that they could get it right. But hold on. Do you notice a difference between the first time he took the oath, with the whole American nation and the world watching on television, and now we have this little private ceremony where he retook the oath? Do you notice that anything is missing from the ceremony? You're absolutely right. There is no Bible. There is no Bible. Does this give us a clue to who Obama really is and what he believes? What does Barack Obama himself really believe about God? Well, in the speech at Notre Dame in 2009, Obama told us of his conception of God. He said, quote, "It is beyond our capacity as human beings to know with certainty what God has planned for us or what he asks of us." Is this true? Is it true that we cannot know with certainty what God has planned for us or what he asks of us? Then why in the Old Testament does it say that the steps of a righteous person are ordered by God? Look at what the Christian scriptures say. Jesus Christ seemed to indicate that we would know what the master had to say to us. He said, "No servant can serve two masters." Jesus Christ said, "Ye shall know the truth, and the truth shall set you free." It appears that we can know the truth. And then finally, Christ himself said in the Gospel of John, it is recorded, his words, "I am the good shepherd, and know my sheep, and am known of mine." Those who are the sheep of Jesus Christ, the great shepherd, the good shepherd, they will follow only him, and they know what he requires of them. Reverend Jeremiah Wright was the pastor for Barack Obama for almost 2 decades in a church in Chicago, Illinois. Reverend Wright, it seems, was a big promoter of something called black liberation theology. And we're told that he would often quote the works of a Harvard University professor named James Cone. Now, if Barack Obama attended this church for almost 20 years, the church of Pastor Jeremiah Wright, what did this Cone teach that seemed to be so important to Pastor Wright, the pastor of Barack Obama? Well, Cone taught this. He said, the goal of black theology is the destruction of everything white so that blacks can be liberated from alien gods. Is Jesus an alien god? Does Obama agree that black theology should be pursued, and that is the destruction of everything white? The American Freedom Press, in an article back in December of 2008, talked about Harvard educator and also Robert Mugabe, the president of Zimbabwe in Africa, who were demanding the eradication of the whites, the killing of the whites. The Jewish Talmud says that all Gentiles should be killed. Kill the best of the Gentiles. Well, maybe it's not an accident then that Barack Obama has selected almost all of his cabinet as anti-life. In other words, pro-abortion. In fact, as a legislator in Illinois, Mr. Obama actually voted for partial birth abortion. Well, maybe the answer to who he believes is God or what is his conception of God can be found from one of the chief supporters of Barack Obama, a Jewish woman named Sarah Silverman, the comedian. She did commercials down in the state of Florida that helped Obama win that state during the election. She has done a HBO comedy video entitled, mockingly, blasphemously, "Jesus is Magic." She makes fun of Jesus. She mocks him. She even pretends
to have sex with Jesus. This is a sick Jewish comedian. Here, she dresses up like Jesus Christ with a halo and wears a red robe. How fitting, the color red, because the Bible talks about the red dragon in the last days, the serpent who is the devil. His color seems to be scarlet red, as is the whore of Babylon's. And here is Miss Silverman once again, but this time she wears a t-shirt. It's a red t-shirt, the red of Soviet communism, and she wears the Soviet communist red star. She's very proud of being a communist. What relationship does communism have with Rothschild and with Zionism? Well, Dr. Henry Mackau, author of the outstanding book Illuminati, the Cult That Hijacked the World, on page 104 says this. He says communism and Zionism are Rothschild proxies, two pincers in the bankers' plan for world government dictatorship. And communism and Zionism is currently masquerading as globalization. Certainly Barack Obama has given every indication that he is in favor of globalization, of global governance. It all works together. Communism, Zionism, Rothschild, bankers' plans, world government, dictatorship, globalization, says Dr. Mackau. Ernest Elmshurst, in his excellent book, The World Hoax, back in 1938, said that Marx, and Karl Marx, of course, the founder of communism, the writer of the book Das Kapital and the Communist Manifesto, that he had a Jewish revolutionary program, that's really what it was, that became a reality in the Soviet regime. And a Jewish state was then in the making, and that one of the Zionist dreams had come true. The five-pointed red star of Zionism was adopted as the insignia of the Jewish Soviets and was made the national emblem of the USSR. Now remember this red-colored star with its 5 points. You see, the Rothschilds were called the Five Arrows, and the five-pointed star was one of their emblems. But there's more to Barack Obama than just being a puppet of the Rothschilds and of Zionists, although we'll learn much about that. It is reputed that he is also a member of Prince Hall Freemasonry. Barack Obama, like all the other black leaders in America, is a Freemason. This is a poster that was published, and it was advertised on the internet, welcoming fellow Masons to come to the Masonic inaugural ball in honor of the 44th President of the United States, Barack Obama, conducted by the Lodge there in Washington, D.C. Barack Obama and his Masonic inaugural ball. On their website, the Prince Hall Masons, that is the black Freemasons. You see, there's always been a separation of the whites and the blacks. And here on their own website, they campaign for Barack Obama. If we get a list, and I show you here a partial list of famous Prince Hall Freemasons, we find many black names on it. There's, of course, Sugar Ray Robinson, the famous boxing champion, but there's also Julian Bond, the national chairman of the NAACP, Thomas Bradley, mayor of Los Angeles. There's the black revolutionary during the 60s, Eldridge Cleaver, and it goes on and on. Reverend Jesse Jackson is a member of the Harmony Lodge in Chicago, Illinois, no less. There's Kwesi Mfumi of Baltimore, Maryland Lodge. There's Congressman Charles Rangel of New York, of the Joppa Lodge, number 55. And Reverend Al Sharpton, New York City civil rights leader, also a Mason. And then there's this man, yes, David Patterson, the current governor of New York. They say he's legally blind. Well, maybe in more ways than physically. He, too, according to the internet, is a Freemason. He was raised as a Freemason in Boyer Lodge number 1, located in Harlem. Another Freemason is Hugo Chavez, president of Venezuela, a socialist. Here he is giving a Masonic handshake with his comrade, pal, Barack Obama. Why do I use the term comrade? Well, because that's what Hugo Chavez calls him, Comrade Barack. This is an artist painting of Chicago's Masonic Temple. Look at what a huge building it is. Many of the buildings and the architecture of the city of Chicago, Illinois, where Obama hails from, is Masonic in origin, including this all black ebony building. And notice nearby the Egyptian Masonic
obelisk. The all-seeing eye that's on our dollar bill, of course, is a Masonic symbol. And then if we really want to know who the God of Barack Obama is, maybe we should go to a Masonic publication. Maybe we could turn to the New Age magazine of September 1950, page 551, in this article written by a Freemason, C. William Smith, entitled God's Plan in America. Is it also Obama's plan in America? Well, here's what the plan is all about. Mr. Smith wrote, God's plan is dedicated to the unification of all races. Well, of course, the Jews do not agree to that because they refuse to be assimilated into the Gentile race. But Mr. Smith continues that God's plan, that is the Masonic God, is dedicated to the unification of all races, religions, and creeds. All religions and creeds. This plan is dedicated, he says, to the new order of things. It is to make all things new. Now we have the reason for Obama's change. A new nation, a non-sectarian religion. In other words, a religion that doesn't believe in just one God. A religion that has already been called the religion of the great light. The goal, he says, is to unfold the new age of the world, a novus ordo seclorum. Now, one of the things the Masons do is take an oath to protect their Masonic brothers. And this has been very convenient for Masonic politicians throughout the decades. From Ronane's Handbook of Masonry, page 183, we have the oath, the statement of belief of Masons. It says, you must conceal all crimes of your brother Masons. And should you be summoned as a witness against a brother Mason, be always sure to shield him. It may be perjury to do this, says the Masonic Guide. It is true, but you're keeping your obligations. So what is Al Sharpton, Jesse Jackson, Charles Rangels, the Rothschilds, yes, the Rothschilds, according to the book 10,000 Famous Freemasons, Meyer Amschel Rothschild, the first baron of the Rothschild clan, was a Mason. All Rothschilds are Masons. And what is required of them but to conceal all the crimes of their brother Masons, even if it means perjury. The Jewish Tribune, back in 1927 in New York City, gave us an idea of what Masonry is all about. Masonry, said the Jewish Tribune, is based on Judaism. Eliminate the teachings of Judaism from the Masonic ritual and what is left? Freemasonry, thoroughly Judaic. Greg Hallett, in his book, How to Take Over the World, page 92, says, the leaders of the Freemasons were the Illuminati, and the Illuminati were the Rothschilds. Manly P. Hall, 33rd Degree, in his classic textbook, The Lost Keys of Freemasonry, page 78, says something very interesting about Freemasonry. He says, when the Mason learns that the key is the proper application of the dynamo of living power, he has learned the mystery of his craft. The seething energies of Lucifer are in his hands. The Masons seek the seething energy of their master, Lucifer. Remember the words of Jesus, no man can serve two masters. Is Lucifer really the master of the lodge? Well, that's according to John Quincy Adams, one of the most brilliant presidents in American history, 6th President of the United States. In his book, Letters on Freemasonry, he exposed the Masonic sect. He said that it is a tool of Lucifer. And he said more. John Quincy Adams warned that Masonry ought forever to be abolished. It is wrong. It is a seed of evil, said the President, which can never produce any good. In my own book, Codex Magica, I noted that Robespierre, the butcher who cut off so many heads at the guillotine during the French Revolution, was a Freemason. Adam Weishaupt, Order of the Illuminati, founder, was a Freemason. Napoleon, who brought hundreds of thousands to battlefields to be slain, was a Freemason. Stalin, who according to Solzhenitsyn, the Nobel Prize winner, was a Freemason. And he killed up to 66 million Soviet citizens. Mussolini, the Italian dictator, was a Freemason. Truman, who exploded 2 atomic bombs and perhaps unnecessarily killed tens of thousands of Japanese, was a Freemason, as was Roosevelt. Ariel Sharon, called the Butcher of Lebanon, was a Freemason. Bill Clinton, of Monica Lewinsky fame, was a Freemason. Fidel Castro,
who tortured so many and put so many innocent people into jail cells in Cuba, a Freemason. I might add, Prime Minister Netanyahu of Israel, yes, a Mason. Barack Obama, a Mason. And no doubt the Antichrist himself will be a Freemason. Now, we see that Barack Obama is a Freemason. How did he become a member of a lodge? Who chose him? Is Freemasonry, in fact, a Jewish sect? Well, we have found out that is exactly the case. And again, we are faced with the mystery. We already know then he's a Mason. He practices Jewish ritual, Jewish religion through Freemasonry. Yes, we're finding out a lot about Barack Obama. But we need to go backward in time to his roots, to his beginnings, to search the pages of histories for more about this man if he is to lead America into a communist realm or commonwealth. We need to look at Obama's American dream, his case for bigger government. We know that as a senator, he introduced legislation called the Global Poverty Act. It's already been passed by the House of Representatives that would redistribute the wealth of middle class and other Americans to those of foreign lands. But let's go back to the time of the campaign in 2008 when he was running for president. And I'd like to introduce you to some of the leaders in major American cities of Obama's presidential campaign. We go to Houston, Texas first. The Obama campaign was conducted from a giant warehouse building, and here's the director. There she is sitting, working at the desk, calling people, reminding them to go out and vote for Barack Obama. You'll notice that she has a picture of Obama on her desk, a couple of them, in fact, and on her wall is hanging a flag of the United States, but more than that, a great poster and flag of Che Guevara, the Cuban revolutionary terrorist and murderer. That's right. This was found out during a visit by Fox Television News. Here's another campaign office of Barack Obama. Notice the person hard at work consulting on the campaign. And behind her on the wall, what is it? Yes, the Cuban communist flag and the image of Che Guevara, the Cuban revolutionary, who died down in South America conducting, what else? A revolution. And yet another campaign office and another poster of Che Guevara on a red background, wearing his communist beret with a red star on it. And what is next to him on the wall? Well, Barack Obama with his message of hope. What is that hope? For a regime led by a communist like Che Guevara? Obviously so. We look at some of the people that Barack Obama has appointed to high office. There's Eric Holder, the Attorney General of the United States. He says we must limit the rights of free speech on the internet. In a communist and socialist dictatorship, of course, many people will be on the government dole. And as the Wall Street Journal has said in a recent article, the numbers on welfare under Obama have seen a sharp increase. CNN headline news, Glenn Beck, who is now with Fox News Network, said of Obama, quote, "This guy really is a Marxist." Across the nation in the year 2009, many people had what they call tea parties, demonstrations against the taxing and the socialist system that is being fostered by Barack Obama and his communist lieutenants. This man carried this poster with, of course, the Soviet hammer and sickle image and the image of Obama and the old saying that is attributed, right or wrong, to Vladimir Lenin and the communists, from each according to his ability to each according to his need. Newsweek, which seems to have had a love affair with Barack Obama, on its cover simply said, "We are all socialists now." In his book, The Audacity of Hope, Thoughts on Reclaiming the American Dream, Barack Obama himself talked about a system which seems to be suspiciously socialist communist. But on the other hand, those who trust and believe in Obama say that is indeed our hope. Our hope? Communism? Could that be? Forward, on, charge ahead, says the Obama Brigade. We need change, read the posters. But some say, what kind of change? Revolution? The kind that Che Guevara and Fidel Castro offered?
And then comes from the internet again, someone put out that same image. It keeps popping up everywhere of Obama. But this time, rather than dream or hope, it says obey. In the French Revolution, the Jewish Illuminist leaders said we must seize the moment, carpe diem. And what did Obama say during the campaign and since? We must seize the moment. This is our moment, said the Obama posters. Well, it seems that Barack won't leave us alone until we have a communist government, a socialist system. Well, Michelle Obama herself seemed to indicate that when she cried out in a campaign speech, if he is elected, Barack will never allow you to go back to your lives as usual. No wonder Time magazine had this cover of Michelle Obama entitled, The Meaning of Michelle. Is that the meaning of Michelle Obama? This is an interesting photo back in 1996 in the New Yorker magazine of Barack Obama looking very austere. His wife with her Afro-American liberation haircut sitting beside him. Pictures of Oriental religion on the wall behind. Look closely to Obama's right. On the table, do you see it? The totem, the idol of a hideous African horned devil god, a god of witchcraft. Is this the dark and sinister god of black liberation theology, worshipped behind closed doors by Barack and Michelle Obama? In fact, there have been many rumors and stories of witchcraft in the White House, African tribal religion, Santeria. Remember that Hugo Chavez, the socialist president of Venezuela, called Obama his comrade. He says that Obama is more left-wing than any president he has ever known. In the state of Washington, they have erected, that's right, some Freemasons got together evidently, and they erected a statue of Vladimir Lenin in America, in Washington state. Vladimir Lenin had a deputy named Leon Trotsky. He came from New York. His real name was Leon Bronstein, but he became one of the biggest, bloodiest butchers in the history of the world as he and Stalin and Lenin led the communist revolution in Russia beginning in 1917. But he also said, Trotsky did in one of his books, that the communists would someday come to America, but not exactly the same way. He said, quote, we Bolsheviks, that's the communists, will bring the revolution to Europe as well as to America. It will come, wrote Trotsky, systematically, step by step. Is this also Obama's plan? In his book, The Audacity of Hope, Obama seemed to be at odds with the Constitution of the United States and with its founders, but he proclaimed that the founders of America's Constitution themselves disagreed about the meaning of the basic rights, such basic rights as freedom of speech and freedom of assembly. Barack Obama claims that our founding fathers were not averse to ignoring these rights altogether. Is that true? Well, of course not. But Obama, in his book, The Audacity of Hope, says, it is unrealistic to believe that a judge, 200 years later, can somehow discern the original intent of the founders or ratifiers of the Constitution. He is saying, dear friends, that even our founding fathers often ignored the Constitution and its Bill of Rights. Barack Obama is claiming that no judge now, 200 years later, can really know the original intent. Now, friends, our founders gave us nationalism. They gave us the United States of America, and we have shed a lot of blood to keep it that way. But Lenin, in his book on the Jewish question, page 17, says that Marxism is incompatible with nationalism. In other words, American sovereignty must go. Is it a surprise then that Zbigniew Brzezinski, former advisor to President Jimmy Carter and now a behind-the-scenes advisor to President Barack Obama, also agreed with Lenin? He states, quote, nationalism is no longer a viable concept. This man is advisor to Barack Obama. Please read for yourself what he says in his book, Between Two Ages. Brzezinski states that Marxism represents a further vital and creative stage in the maturing of man's universal vision. He says Marxism is a victory of reason over belief, belief in God. It is no wonder then that one Christian writer, Bob Treves, in his excellent publication Cherith Chronicles, warns about Barack Obama and his presidency. Obama, said Mr. Treves, is truly a dark, shadowy character from the Marxist mafia underworld.
And he notes that secret societies are protecting and guiding this man to set in place totalitarian rule in America, telling Obama what to say and telling him what to do. But again, let's go to the words of Obama himself. Tell me, dear friends, do these sound like words of our founding fathers or the greatest of American presidents, or do they sound like they're words out of the mouth of a Marxist socialist? During the presidential campaign of 2008, Barack Obama had a rally in the state of Oregon. It's very interesting that he had an opening band that played music for him. The name of the band was the Decembrists. Here's a picture of them. They're dressed in Soviet garb, communist garb. Well, it seems that the Decembrist band is named after an 1825 revolt by communists over the Imperial Russian succession. It was called the Decembrist Revolt. It was an attempted early communist revolution. Now, this same band opens many of its shows by playing the Soviet Union's national anthem. And, of course, they're waving the red flag of Soviet communism. Yes, Barack Hussein Obama, some say, could be the triumph of Marxism or communism. We continue to have indications of this. Here's a news item which says that in this book, The Secret World of American Communism, it's revealed that Senator Obama of Illinois shared an office with Communist Party leader Mike Kronsky. In Investors Business Daily, we're told that Obama has an entire axis of Marxist friends. And there's more. This article, Socialism, Marxism, Communism, and Obama, talking about his ties to various communists, including Mr. Bill Ayers, who was indicted as a communist terrorist back in the 70s.